Herkes çocuk evinde çıplak gelmiş etilere. Starbucks hem de. Eksi 2. Çıkar. Oğlum sana deli derler ha. Çıkar. You gotta be crazy to come here, boy. Look at it. It's -2. Snow everywhere, cold. Everybody's sitting at their warm homes. And just like a fool, she goes over here. Etiler, he said he wanted to come to Starbucks to drink free milk. Cukulat, you want free milk, boy? Cukulat came all the way to Etiler to drink free milk. Come here, boy. Let's go. Allah Cukulat kalktı geldi ofisten bedava süt içeceğim diye ta Etiler'e Starbucks'a geldi Cukulat. Let's go get your free milk, boy. Hadi bakalım Cukulat. Bedava süt seni bekliyor Starbucks'ta. Hadi bakalım. Let's go. Ya şimdi bedava süt. Free milk, boy.